Rydyn ni nawr yn mynd i edrych ar cwestiynau sydd chydig fwy heriol oherwydd bod angen iddyn ni gario. Felly, so dwi'n edrych ar 1.27 adio 1.36. Rydw i'n mynd i osod y rhifau yma yn union fel rydw i wedi ddangos. Felly, 1.27 adio 1.36. Rydw i'n dechrau drwy adio yr ceiniogau. Mae 7 ceiniog adio 6 ceiniog yn 13 ceiniog. Nawr, rydw i felly wedi creu 10 ychwanegol ag 3 ceiniog. Wedyn, rydw i'n adio y 10. 20 ceiniog adio 30 ceiniog, ond hefyd yr un ychwanegol yn gwneud 60 ceiniog. Di'r pwyntdegol ddim yn symud. Punt adio punt yn 2 bunt, a diw'r arwydd punt ddim yn symud. Rwy'n ni edrych ar enghraifft arall hefyd. Tro hyn, mae gen i 1.71 adio 2.53. Rydw i'n gosod nhw o dan ei gilydd. 1.71 adio 2.53 yn gwneud. Eto, rydych chi yn gallu gosod yr pwyntdegol a'r arwydd punt yn syth oherwydd dydy hynny ddim yn symud. Rydw i'n mynd i ddechrau gyda'r ceiniogau. 1 adio 3 yn 4 ceiniog. Mae gen i nawr 70 adio 50 sydd yn rhoi 120. Felly, rydw i wedi creu 100. Rydw i'n mynd i ychwanegu 1 ychwanegol i'r punnoedd a 20 ceiniog. Adio'r punnoedd, 1 punt adio 2 bunt yn 3 punt, gyda'r 1 ychwanegol yn 4.24. Yn yr assignments, mae cwestiynau fel quiz pob lwc. Os ydych chi angen unrhyw help, cysylltwch gyda'r athrawon.